1 an deza presk, nou finn gagn nou premie vag de Covid, de coronavirus a Moris, avek enn lockdown ki finn dir 6 semenn. Azordi, mo pa pe konteste ladesizion di gouvernman de reinpoz enn lockdown, enn konfinnman a Moris. Toutfwa, mo bizin dir mo koler avek labrutalite avek lakel sa konfinnman la finn inpoze sur lanasion, avek selman kelke zer de preavi, kot apre, nou finn trouve ki lapopilasion finn panike. E dan zafer de Covid, seki ou bizin evite, se panik popilasion, parski kan nou panik popilasion, lerla mem ena boukou bann zes, donk, danzere ki lapopilasion pran, an oublian, biensir, bann zes baryer. Donk, li paret la ki gouvernman finn atann o dernie moman e finn inpoz enn konfinnman presk avek efe imedia. E sa, li paret ki se le modus operandi, mod doperasion de se gouvernman la. Ki nou kapav dir avek sa kriz ki pe frap lepei la? E la, mo bizin koz avek le rekil ki sa kelke zour la finn donn nou, parski sa fe deza le 5 mars ki finn gagn bann premie ka. Mo panse la kot gouvernman finn fote e fote grandman, se ki ti bizin inpoz enn interdiksion de regroupe an gran nonb apartir de bann premie ka. E la, Roshi Bhadain inn bien explik li, se ki nou finn trouv, olie ki gouvernman step in pou pran so bann responsabilite e donn bann konsign, bann direksion e bann interdiksion neseser, se bann sosiokiltirel, se bann legliz ki finn vinn de lavan pou interdir, pou cancel bann regroupman de personn. Li kler azordi ki si alepok, kan ti ena bann premie ka, gouvernman ti vinn de lavan avek bann konsign, par exanp, kouma ena an Angleter, ki pa plis ki sis personn bizin zwenn dan enn sel batiman, dan enn sel group, si nou ti inpoz sa, nou pa ti pou azordi dan sa problem la. Donk, sapo ba a bann sosiokiltirel e bann legliz e blam o gouvernman pou so retar dan inpoz omwin bann regroupman konsekan de personn.